Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer e klenge Quiz, Wéi ass et richteg? Wuer kënnt de Schaf? Wuer, dat ass eng Beweegung. Hatt kënnt an de Schlofzëmmer. Et kommen an d'Schlofzëmmer. Si kënnt an den Schlofzëmmer. E kënnt an d'Schlofzëmmer. Hatt geet net, well Schaf ass männlech. An dann ass et och net an de Schlofzëmmer, mee an d'Schlofzëmmer. Et kommen, dat geet och net, ass net sächlech. An da wier et et kënnt. Si kënnt an den Schlofzëmmer ass och falsch, dat ass net weiblech an 't ass och net an den Schlofzëmmer. An da bleift just nach e kënnt an d'Schlofzëmmer, den D. An dann fir 1.000 Euro, Wuer kommen d'Këschten? Si kommen op de Späicher, si kommen op Späicher, hatt kommen op de Späicher, et kommen op de Späicher. Si kommen op Späicher, do feelt den Artikel. An am C, hatt kommen op de Späicher, dat wier, da wier et hatt kënnt. Mee Këschten ass Pluriel, dofir dat ass falsch. Et kommen ass och falsch. Bleift just nach si kommen op de Späicher. Voilà, an dann fir nach méi Suen, Wuer kënnt den Teppech? E kënnt an d'Schlofzëmmer. Et kënnt an d'Schlofzëmmer. E kënnt a Schlofzëmmer. E kënnt an de Schlofzëmmer. E, et kënnt, also Teppech ass e schéinen Teppech, dat ass männlech, also falsch. E kënnt, dat ass richteg, mee an, do feelt den Artikel. E kënnt an de Schlofzëmmer ass och falsch. Dat ass eng Beweegung, Akkusativ, dofir e kënnt an d'Schlofzëmmer, eng Direktioun. A. An da fir 50.000 Euro, Wuer kënnt d'Wäschmaschinn? Si kënnt op de Keller, hie kënnt an d'Keller, hie kënnt an de Keller, si kënnt an de Keller. Si kënnt, dat ass, si ass richteg, well et ass eng Maschinn, mee et ass net op de Keller, et ass op de Späicher, mee net op de Keller. Hie kënnt an d'Ke, jo, hien ass, ass falsch, well et ass eng Maschinn an et ass och net an d'Keller. Hie kënnt an de Keller, jo, hei ass den hie falsch, bleift just nach den de. Si, well et ass eng Maschinn, kënnt an de Keller, Direktioun. An dann fir eng Millioun Euro, Wuer kommen d'Still? Jo, d'Still, wësst der wat dat ass? Dat ass de Pluriel vu Stull. E kënnt an d'Kichen, si kommen a Kichen, si kënnt an d'Kichen, si kommen an d'Kichen. Also Still ass e Pluriel. E kënnt geet net, si kommen a Kichen ass net, si kommen ass richteg, mee a Kichen, do feelt den Artikel. Si kënnt an d'Kichen, dat ass dat falscht Verb, dat ass net si kënnt, mee si kommen, dat ass e Pluriel. An dann si kommen an d'Kichen, den D. Richteg. Fantastesch, alles richteg, du bass elo Millionärin oder Millionär. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.